Puncak karya Angasti Puja Atma Wedana Maligia Punggel ring Puri Agung Denpasar, kalaksanayang ring rahina Sukra Umanis Klau rahina dibi. Pamargin upacara kakawitin saking galah 5 semeng, antuk puncak upacara kadagingin antuk upacara ngadegang Puspa Lingga. Pamargin upacara sayan ramia saha matiosan kawéntenanipun santukan karauhin petang diri rabin menteri minakadinipun rabin dané Sekretaris Kabinet Setkab Hani Pramono Anung kasarengin oka, rabin dané Menteri Dalam Negeri Mendagri Erni Cahyo Kumolo, rabin dané Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral ESDM Nana Jonan kasarengin oka, saha rabin dané Menteri Koperasi dan Usaha Kecil dan Menengah Koperasi UKM, I Gusti Ayu Bintang Darmawati Puspayoga. Panglingsir Puri Satria Anak Agung Ngurah Oka Ratmadi sané ketah kabaosang Cok Rat, sané sapisanan pinaka manggala prawataka karya maosang, rabin dané para menteri kajantenang dahat ageng pikadakipun ngamiletin pamargin upacara. Parindikan punika nyinahang yéning Bali madué kabudayan sané dahat luih saha patut kalestariang, sané nénten prasida kapanggihin ring wewidangan tiosan. Parindikan sané sakadi punika sané banget kaaptiang Bapak Presiden majeng panincap pariwisata ring Bali. Mapaiketan sareng pamargin upacara, anggota Dewan Perwakilan Daerah DPD RI puniki ngaturang suksmaning manah majeng para sulinggih, pamangku wiadin samian angga sané sampun nyarengin ngremba pamargin karya, mawinan prasida margi antar labda karya. Pamargin upacara sampun mamargi saking awuku sané sampun lintang. Ring galahé dibi wantah pamargin pangubaktian saha rahina inuni pamargin upacara kamargiang ring segara. Yang sareng. Lebih kurang 200. 250 sawa. Apapun percaya dan tidak, karena roh-roh yang meninggalnya disucikan untuk bisa, apa namanya, bersemayam, artinya menjagalah tentunya dengan kehadiran roh ini yang sudah bersih di sanggah di pengajian masing-masing semua. Cok Rat ngwewehin karya puniki majanten prasida antar sangkaning rasa sagilik saguluk samian krama. Pamargin upacara kamiletin 250 sawa saha puput ring rahina Saniscara tanggal 5 Agustus rahina inuni. Ring salaturipun pamargin upacara jagi kalanturang antuk upacara nglinggihang ring soang-soang mrajan sané kaaptiang jagi ngicén panyayup majeng preti sentana. Ngurah Ken, Biro Bali Post, nguninga.